Kushwijuma abarikwenda kuza omu mahe g'eihanga aga Uganda People's Defence Forces kuriyo nikugyenda omu maisho kandi omu kyanga ekya Masaka kuri aha kishaayi ky'eishaza rya Buddu ow'omwami wa Kabaka omu ishaza eryo kandi ori omuduumizi w'enkambi y'amahe eya Kasujagirwa Armoured Brigade Sunday Deus Niwe ayebembeiremu omurimo ogu. Nk'oku kiri obutoosha, babanza kushwijuma ebihandiiko by'abo abarikwenda kuza omu mahe. Kandi twareebaho n'abamwe nibateera amasimu abeebembezi b'amashomero ag'abaana baba bareetsire ebipapura kuba niyo barikuruga okuhamya ku bareeba. Bwanyima baabarabya omu bintu bitari bimwe na bimwe ebirimu okwirukanga beitu otaireho n'abashaho ab'amahe g'eihanga okushwijuma amagara gaabo. Omu bigambo bye, ori omuduumizi mukuru w'enkambi y'amahe eya Kasujagirwa Armoured Brigade, Sunday Deus yaashoboorora ku obwahati amahe g'eihanga garikwetenga eminyeeto ahabw'okugira ngu bo bariyo nibakura. Sayizi erimu kutambura omu gwanga ryona erikuserekitinga abaana abavubuka abalenzi n'abawara kwingira eihe rya UPDF. Ekigyendererwa kiri nti UPDF eine okubeerako continuity abasavinga kati. Ogu yaayehanangiriza abaraabe barabiremu okutaaha omu mahe g'eihanga kureebeka ngu baagumya bendera y'emicwe ahabw'okuba amahe g'eihanga rya Uganda nigamanywa ahabw'emicwe mirungi omu nsi yoona. Naye kuriya okubeera omusirikare omu igye rya UPDF kyetusinga okukurembeza empisa. Empisa zezibeera enkuru okusobora okuhandoringa ebintu bingi, okukwasaganya ebintu bingi kubanga n'emundu eno bwoba toine mpisa nayo eyinza kukurema. Emundu yo nga yo teyogera naye gwe ng'omuntu agikozesa oine kubeera n'empisa. Omuringo nigwo gumwe ori omuhwezi wa RCC ow'orurembo orwa Masaka, Katumba Ssegawa nawe yaayehanangiriza abaahinguzibwa kutaaha omu mahe g'eihanga kureebeka ngu baayehayo kandi tibaagira micwe mibi. Gye mugenda, mugenda kusoma. Ndowooza baakibabuulidde. Ate eky'omukisa omurungi mwena mubadde muva ku ssomero. Si bwe guli? Ku ssomero tunonayo ki? Wangi? Ku ssomero tunonayo ki? Muddemu ng'abasirikale. Ku ssomero tunonayo ki? Ah, tulina essanyu okuba nti abavubuka abawala n'abalenzi abato nga mmwe musazeewo mugende mukuume ki eggwanga lyammwe. Eh? Kyembasaba nti gye mulaga ku ssomero kubanga neeri ku ssomero mubadde mukimanyi nti omwana bw'akola obubi bamukola ki bakola ki Twagambaho na bamwe aha bazaire baaba bashendekyereize abaana baabo kureebeka ngu baataaha omu mahe kandi aba baayoreka okushemererwa kw'amaani. Ndi musanyufu kubanga sisita yange asobode kufuna chance ya kuyingira mu magye dala. Mbadde mwerarikirivu wano mu kutandika naye bwe nategedde nti omwana wange ayiseemu nze mbadde musanyufu nnyo kuba teri kisinga kumalamu amaanyi. Muringo nigwo gumwe nabo baayehanangiriza abaana baabo kureebeka ngu baagira emicwe mirungi.